tardes y bienvenidos al partido correspondiente. ¿Qué ha pasado, tío?